Rosaryo tamu pu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing keyang apostoles. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangadala na banua ning Indung Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangaputungan na korona ning Indung Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie, yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis kening karna ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apakainturinan at dabangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at king pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakinabangnan ming dasnan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Karing kakasal, kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Ronel Maglaki, a manuknangan Mexico, Pampanga, at Miss Wilhelmina Matic, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king August 23, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Jerwin Torno, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Marie François Therese Benitez, a manuknangan Sindalan, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king August 24, 2024, a maganap king San Vicente Ferrer Parish, Calulut, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring Legion of Mary king karelang 84th year anniversary. Kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita de Macali, Christian Paul and Kiahara May Perico, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Zinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Julia Mercado, Homer and Vilma Valencia, Arwin and Michelle de Mabuyu, Evelyn Pangilinan, Villanueva family, Mariano family, Engineer Roger Gomez, Algin and Flory de Leon, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king safe travel nang Aster Dizon, para king quick recovery nang Junior David, complete healing da ri Dan Concepcion, Rose Ann Santos, at Gilbert Romero. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Tomas Herrera, king third death anniversary nang Esther Dizon, king fifth death anniversary nang Consolacion Nicdao, at king fifth death anniversary nang Ervin Rosima. Para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Armando David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Aguinaldo, Jose, Lucia, Delfina, Hilarion, Milagros, Regina, Victorio, Albert, Fernando, Rudy, Pedro, Baby Angel, Cesar, Manuel, Alberto, Remilio, Joselito Rufo, Herminio, Rosario, Gian Paul, Ruben, Lourdes, Revelino, Julieta, Esteban, Maria, Lucrecia, Catalina, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia king ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, lumapit ta king Ginu at magpainawa kaya. King sana ing inawa na, ing espiritu na ning sikanan na, inspirasyun at tetagan, ya sang manatili king balang metung kekatamu kaniting misa at king daratang a aldo. Ba tang pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itang ngan pu. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling lalabung karing pusu mi. Mamangu kekami ibat king kamatayan painturu king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Papanatilian mu keng mabibie kang Kristo Jesus, parating manaya kambe ning panalangin at tapat king turu na, angga king pangabulalag na kekami ning keyang ligaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Kalulu no ring pastul a pabrendong masira at mikalat ding kawan ning kakung pastulan. Iti ya ing sasabian na ning Ginu, ing Dios na ning Israel, tungkul karing pamuntuk a sukat mo sanang miningat karing taung pinili ku. E yu la iningat ding taung kanakung pinili, simbulat yu la at penabi, at e yu iningat. Inya ngeni parusan da kayu, uli ning depat yung dewakan. Tipunan ku la ring mitagan karing taung kanakung pinili. Manibat karing bansa nung nu ku la simbulat, at ibalik ku lang pasibayu king karelang bansang tibuan. Mika anak lang dakal at dagul ing kabilangan da. Tuldu kung pamuntuk a manibala karela, e na la pasibayung mangatakutan ding taung kanakung pinili o mangalgal man at ala nang mawaglit. Ing Ginu ya ing magsalita. Ngana ning Ginu, datang murin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a ibat karing palipi nang David, at maging anti ya keya. Manibala yang mipnung kabiasnan itang aring ita, at daptan na ing matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Judea, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing pangatupad ning kekatamung matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, alang marok kakung pitakutan. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarugut mu't tukud, ilang kanaku babie sikanan lub. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli ning pangayagum yu kang Kristo Jesus, ikayung makarayu kanitang milalabas a panaun, milapit kayu king Dios, uli na ning kamatayan nang Kristo. I Kristo mismu, pikakasunduan na katamu, ikaming Judio at ikayung pagano, pisanmetung na katamu. King kapamilatan na ning keyang katawan, leko na ing pamipagkamua a balamu pader a mamilatan kekatamu. Leko ne upaya ing batas da ring Judio, kambe ra ding dakal nang kautusan at tuntunan, ban pisanmetungan na la king metung a bayung bansang makiagum keya, ding aduang lahi ban miral ing kapayapan. King kapamilatan na ning keyang kamatayan king krus, leko na ing pamipagkamua ra ding aduang lahi, at binalik na lang pareu king Dios, at gewa na la mung katawan. Inya dinatang ya i Kristo, at penaral na karing sablang tau ing mayap a balita ning kapayapan, kekayung pagano a marayu king Dios, at karing Judio malapit keya. Uli nang Kristo, pareu tamung mekalapit king Ibpa, king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik la kang Jesus ding apostol at belita ra keya ing sablang depat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako angga king e ra na kuamang makapangan di Jesus ampon ding keyang apostol. Inya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal, dumayu tamu pamu karing dakal a ren, ba kayung makapainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal lang menakit king karelang paglako, at abalu ra nung nu la munta. Inya ibat karing sablang balen, ding tau mirarapan lang mintang maglakad king direksyun a papuntalan da di Jesus at ding alagad na. At minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit na la ring tutung dakal a tau, at melunus ya karela. Uling balamu, tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Nung apansinan ye pu, ining kekatamung ebanghelyu ngeni, karugtung ne nitang ebanghelyu tamu anyang milabasan a Dominggu. Kutang, nanu ya ing ebanghelyu anyang milabasan a Dominggu? Uy, tana naman, Hapon no naman, kinanya no naman kaku. Dinuku no na naman, ne pu. Para paganaka ke kekayu, anyang milabasan a Dominggu, tinubud na lang Jesus ding alagad. E wari, tidwa, tidwa. At kaybat penabilinan na la, e ko marakal a daralan, dapot magdala kayung tukud at magsandalyas kayu, ngana. Tinubud na la. At ngeni naman, keng ebanghelyu, dimdam tamu, mibalik na la deng alagad. Ala mu mu sabian da, mission accomplished. Agawa mi na, mekaturu na kami, mekapanaral na kami, at kinalat ing mayap a balita. Anya ing Ginu, king ikit na nga ita, mapagal la ring alagad. Sabian pa, kening ebanghelyu, gugumguman da no naman ding tau at nano naman ding karakal a sisiksik karela. Nya nang sinabi ning Ginu, makapangan man, e la makapangan dugu reng alagad, nya ngana ning Ginu, tara ngana, munta ta pa king metung a tahimik a lugal. Ba kayung makapag, nanu kanu? Painawa, ne pu. Let us reflect on that word, painawa. Nukarin ya pu ibat ing salitang painawa? Inawa. Nanu ing inawa? Pangisnawa, ne pu. Painawa. Ing Tagalugan me yan, makanyan ya pa mu rin. Pahinga, ne? Galing sa salitang hinga. Itamu ngan, mangisnawa tamu. At potang mapagal tamu, neng kai, susunga tamu. Nang gagawan mu, sunga ka, kantita ka? Panagalan mu ing kekang, kasi mawawala ya ing kekang inawa. Nya pu. Nya pin, potang mapagal ka at magpainawa ka, anti mu mong tatagalan ing kekang inawa, ban mibalik ing sikanan. O yan ing painawa. Itamu ngan pu, kailangan taya kanu ing painawa. Lakwas na retang mapapagal. O retang e mapapagal. Ala kong karapatan painawa, ne pu. O kaya, sige, paburen ta na lang painawa. Itang painawang alang angga. Rest in, o, iko sinabi kanyan. Kaluguran kung kapatad, kailangan taya ing painawa uling mapapagal tamu. Kaluguran kung kapatad, kening kekatamung ebanghelyu, ing Ginung Jesus, antino mung inaus deng alagad, at kaybat pepagpainawan na la. Kaninu la kinangwang inawa? Kaya mismu. Anya pin, mipasiknangan lang pasibayu, mikasigasig lang pasibayu, mikatetagan lang pasibayu. Ops, atin tang aganaka. Atatandanan yu pu anyang mipaku ya king krus, migkulung la king metung a kuartu, ano king kapagal a kapagal, at atno pu king katakut a katakut, uling liligaligan da na la ring Judio, milako na la kumpiyansa king sarili ra, mibugnung sumuku. Pero nyang dintang ya ing Ginu, nang gewa na karela? Pengisnawanan na la at sinabi na karela, ing kapayapan manatili ya kekayu. Mipasiknangan lang pasibayu, midinan lang pasibayung inawa a minye karela bang kanita isundu ra ing misyun. Kaluguran kung kapatad, miyayaliwa tamu pu pipagalan, ne pu. Ing obra, e pu mamako yan, ne wari. Ken nang obrang bale, kayari pang memalis keta, miras ka keta, mamalis ka. Lawen mu itang keta, marinat na naman. E wari, malinis na ka, maglinis na ka na naman. Agyang ing Apung Ginu, anti na mung sasabian kening ebanghelyu, e mayaring obra ngayan. Anya, you have to give time. Mamye kang oras para king pamagpainawa. At o ini pu ing gagawan yu ngeni. Itamu ngan a makatipun kening misa ngeni, nananu tamu? Magpainawa tamu keng Apung Ginu. Na ing inawa tamu sana maging ing inawa ning Dios yang maging inawa tamu. Ba tang mipasiknangan, midinan bayung inspirasyun, midinan bayung tetagan. Ruah ngana keng Biblia, ne pu. And when God breathes on us, potang pangisnawanan na kata ning Apung Ginu, ing Espiritu na yang babie na kekatamu. Miyaliwa pung kapagalan, e mu pu physical, ne pu. Neng kai, keng relasyun mu, atin ka namang kapagalan. Mipapasawa na ku kanini, nga mu, asawa ya yan, anak ya yan, kaluguran ya yan, kamag-anak ya yan, mapapagal ka naman. Pero, pwede kang lumapit pasibayu kaya, bang kanita pangisnawanan na ka. Neng kai pu problema, ne? Makapagal ing problema. Neng kai maibug na kang, e na ku bisa, sumuku na ka. Pero, malyari kang magpainawa. At ing painawa ngeni, apin ing inawa na ning Apung Ginu. Bang kanita atin kang kayabe marap karening miyaliwang kapagsubukan, problema, at hamun na ning bie mu. Physically, neng kai, mapagal tamu mu naman. Karakal mu pipapagalan. Pero, ngarapin deng pengari, e ya kapilan magal ing ima kareng anak na. E kapilan man magal ing tatang king pamag-obra at pamangabiayan, pero kailangan mu pa ring magpainawa keng Apung Ginu. O ining kekatamung gagawan, kaniting kaurasan, kaniting misa, magpainawa tamu keng Apung Ginu. At akakit tamu bandang tauli, ing kabaldugan na ning pipapagalan tamu. Mididinan pung tungkul ing kekatamung kapapagalan. O ini ing kekatamung kikilalanan. King sana, kabang magpainawa tamu king Apung Ginu, tanggapan tamu ing kayang kalam at grasya, ing Espiritu na, bang kanita, ayarapan ta ne naman bukas at karing daratang pang aldo deng mialiwang hamun na ning bie. Karas ning Domingo, balik tang pasibayu keni, magpainawa ta na naman king Dios. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios atin yang malunusan a pusu, inya manalangin ta keyang mitmung kapanaligan, ngatangan pung sumabi, pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang iglesia. Tipunan meng pasibayu ing misalbung mung kawan, at pagkaluban meng tapat a pastul. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring pamuntuk ding bansa. E mu paintulutan king ing katakawan o kasakiman, upaya yang manantabe karela, nune ipamingwa da la ring mipasakitan at mipaimburisan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring alang akarapat at maina, maging malapit ing kekang lugud at saup karing masakit at atin nang ketuan, ding mebalu at ulila, ding ala nang pag-asa at atyu king bingit ning kamatayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring sablang pakamalan ming meyaun a bie, king kasalpantayanan at kapanayan keka, bustan mung makirake na la king kaganapan ning bie mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng anggang makatipun keti a magmasusi kaniting banal a pamangan kayabe mu. Ipayabut mung makapakirake kami king kekang lunus karing anggang mangailangan kaniti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Metung kang Dios a malingap king pamangailangan at tula ning tau. Bustan mung ing Espiritu mu dinan na keng pusung malunusan, kalupa ning pusu nang Jesus a Anak mu, a mabibie kayabe mu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, kapamilatan da reting ain a darala mi arapan mu ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binye mu kekami, papagbanalan me antimo nung makananung misan, pepagbanalan me ing sakripisyu nang Abel. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu binye ne ning kekang Anak, ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya, O Ginu, ing Dios na ning banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu mu. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, nilupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa king panalangin a tiru na kekatamu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dininan da ka sanang bayung parasan deting misteryu, at iyatad king metung a bayung bie keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu pu, it's third Sunday ken pung Archdiocesan Second Collection, ing pung kekatamung beneficiary is the Philippine Mission. Deng pung misyonero keti king Pilipinas at ding kekatamung Pinoy missionaries. Salamat pu. Atin pung financial statement report. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Ngeni pu, ipresenta ke kekayu ing kekatamung Statement of Income and Expenses for the period ending June 30, 2024. Income derived from mass collections is 148,735 pesos. Mass intentions, 40,200 pesos. Baptism, 40,500 pesos. Canonical documents, 7,100 pesos. Mortuary, 5,000 pesos. Office donations, 7,078 pesos. Online donations, 7,292 pesos. So gross income for the month of June is 255,905 pesos. Ngeni pu, munta tamu keng operation and parish rectory related expenses. Operational expenses subtotal is 99,850 pesos. Parish rectory related expenses subtotal is 87,582 pesos and 48 centavos. So total expenses is 187,432 pesos and 48 centavos. So our excess from income over expenses is 68,472 pesos and 52 centavos. Ngeni pu, munta tamu keng distribution. 50% share for parish fund is 34,236 pesos and 26 centavos. 50% share for parish priest discretionary fund is 34,236 pesos and 26 centavos. Ngeni pu, munta tamu keng parish funds. Parish funds available as of May 31, 2024 is 23,564 pesos and 25 centavos. So, mika total expenses tamu pung 59,829 pesos. So, atin tamu pung fund balance o deficit, 36,264 pesos and 75 centavos. Ngeni pu, i-add ta reng kekatamung donations, 6,300 pesos. 50% share for parish funds is 34,236 pesos and 26 centavos. So, atin tamu pung total funds available as of June 30, 2024 is 4,271 pesos and 51 centavos. So, kekayu ngan pu, dakal pung dakal a salamat king alang sawang saup at suporta yu king kekatamung parokya. Thank you, thank you pu. Pero e ku migaganaka, ikit ku melulam ko lupa ketang 4,000 ya mu ing parish fund. Ong yan pung kekatamu kareng kekatamung household, lean months pu kasi ngeni ne pu. E ku migaganaka, ngaku pa ne, mibangun ya ing bulaun. So, talakad tana pu para king kekatamung pamamendisyun. Ipabalu da pu kanu ring media ministry karetang anak a mekumpil na available na la pu retang litratu dang maka-frame. Pwede yu la pu kanung i-claim ketang office na ning media ministry, lalam na pu ning bell tower. Dakal pung salamat. Keni ya pu ita, kening bandang wanan ku, ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.